Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus saib lossis kawm paub txog ib qho uas ib tug xuam hniav yom, cov xuam hniav uas yus siv es nws phib phib tag li tus nej pom ntawm no lawm. Nyob tej qho deb uas yus no tuaj yuav ntawm tej kiab tej khw tsis tau, es yus yuav muab ua li cas kom nws rov qab ib nyuag ncaj zog es yus txhuam thiaj tsis raug yus tej pom hniav. Qhov no yog ib qho kev kawm paub. Vib thim ua nws ua yooj yooj yim xwb, xws li nej muaj ib lub khob li no, muaj ib lub moo, lub teev li no, ces nej rhaub qhov dej kub kub coj los ces nej muab hliv rau hauv lub khob ces nej muab tus xuam hniav uas phib phib no coj los tso ntsaws rau hauv no li no ces nej teeb sij hawm rau xws li uas nej tab tom saib ntawm no. Sawv daws saib ua saib ua li cas. Qhov no cov dej kub kub twb rhaub kub kub lawm, kuv muab tus xuam hniav no los rau kiag rau no na, rau no muab tso li no li, ces saib lub moo ntawm no 5 nas this na. Ib pliag txog 5 nas this seb peb muab thau los saib nws ho ncaj dua li puas tas uas tsis tau rau dej ntawd li cas. Tam sim no yog uas kuv, yog 1 moo pais 14 nas this, ces ib pliag yog 1 moo pais no thaj tsam li ntawm 18 19 nas this ntawd ces tau ib 5 nas this lawm, ces peb mam li muab thau los xyuas seb tus xuam hniav no nws yuav yiag li cas, yuav ncaj li cas. Vim hais tias yus cov kaus hniav, pom hniav yog ib co tseem ceeb. Yog hais tias koj tsis ua tib zoo tshuaj ntsuam, ua tib xyuas cov xuam hniav no zoo zoo thaum koj muab coj los txhuam koj cov kaus hniav, ces yuav ua rau yus cov pom hniav no tsis zoo nkauj thiab nws nquag ua rau yus cov feem khaub na, yus cov pom hniav nquag nquag xwm xiab, nquag nquag mob. Qhov no yog ib qho ua rau yus, yuav ua rau yus cov kaus hniav tsis khov thiab yuav ua rau yus kaus hniav no kav tsis ntev. Vim tias txheej nim no leej twg los yeej ntshaw ib lo hniav dawb paug thiab zoo nkauj txhua lub sij hawm xwb. Tsis tas no ib tug hniav koj muab rho lawm koj mus ua ib tug tshiab los rau los siv nyiaj txiag ntau. Yog li qhov no thiaj yog ib qho tseem ceeb uas peb yuav tau los mus xyuas, yuav tau ua tib zoo los mus xyuas, saib xyuas cov kaus hniav kom zoo. Tam sim no tus nas this khiav los rau ntawm lej 3 lawm, tos ib pliag saum toj no. Na ib tsoom phooj ywg na, los li 1 nas this 2 nas this lawm, tos me ntsis ua siab ntev peb sim thau los xyuas seb nws ho yuav ncaj npaum li cas. Peb cov xuam hniav, ib txhia phooj ywg los nug tias yus yuav paub li cas hais tias yus txhuam lawm es txog sij hawm yus yuav pauv rau tus tshiab lawm no yus xyuas li cas, qhov no yog qhov tseem ceeb thiab. Nej saib ntawm tus xuam hniav thaum nej mus yuav tshiab tshiab los nej muab tev kiag ntawm cov hniav xuam hniav na, lub hauv paus hniav, lub hauv paus mus rau saum cov ntsis no nws muaj ib co xim sib txawv. Tej tug nws muaj xim ntsuab ntsuab ces dawb zus dawb zus dawb zus dawb dawb rau puag pem lub cov ntsis lawm. Ces yog nej txhuam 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 mus nej saib thaum twg cov qhov xim no nws tsuag zus tsuag zus tsuag zus los txog rau puag hauv paus lawm ces txhais tau hais tias tus xuam hniav no txog lub sij hawm nej pom tseg nej yuav tau mus yuav tus tshiab los siv lawm, nws zoo li ntawd. Tsis cas pes yuav tos tias txhuam thaum twg nws twb phib tag mem tag lawm, nej mam li mus yuav tus tshiab, nws tsis tos txog thaum ntawd. Ces nej txhuam txhuam mus nej saib thaum twg cov xim na, cov xim ntawm tus cov hniav pas xuam hniav ntawd nws yaig mus rau hauv paus lawm, nws tsuag nws caa lawm, ces thaum ntawd ces tus xuam hniav ntawd txog lub sij hawm nej yuav tsum tau pauv mus yuav tus tshiab los siv lawm, nws zoo li ntawd. Qhov no yog ib qho uas peb ib tsoom phooj ywg sawv daws muaj qee tus kuj tseem tsis tau paub hais tias yus tus xuam hniav no yus yuav coj los yus txhuam txog thaum twg. Tej tug ces txhuam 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 twb phib tag mem tag, twb tsis zoo li lawm los lawv yeej tseem txhuam tau zog. Thab thab vim hais tias tej tug ntawd nws tsis paub hais tias no qhov uas no txiaj ntsig ntawm tus xuam hniav yog li cas. Tsim no lub moo no mus rau ntawm 1 moo mus rau 17 nas this lawm, tshuav me ntsis ntxiv, ua siab ntev na ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb mam saib seb nws ncaj npaum li cas. Nws kuj tsis txhais tau tias koj muab ua li no ces nws yuav ncaj ncaj yiag yiag li tus tshiab tshiab, tab sis mas nws yuav ib nyuag ncaj zog thiab yiag zog thaum uas koj tsis tau rau rau cov dej kub. Ces ua rau yus coj los rov qab coj los txhuam tau li ntawm ob peb zaug ntxiv koj mam li pom tseg tau. Ces qhov no ces kuj yog ib qho uas tsim nuj me ntsis rau peb tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws lawm thiab. Tam sim no lub moo no mus yuav txog lej plaub thiab tiag. Kwv yees li ntawm 1 moo mus rau 18 19 nas this xwb ces peb mam thau tau saib seb twb yuav txog 5 nas this. Lub sij hawm khiav mus yuav txog tiag tiag los tsoom phooj ywg sawv daws na. Nej sawv daws rov qab tuaj lug xyuas seb nws yuav ncaj npaum li cas. Qhov no yog ib qho kev kawm me me aiv xwb tab sis nws kuj tsim nuj thiab tseem ceeb rau peb txoj kev ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hais txog kaus hniav nws yog ib qho tseem ceeb heev. Yus tseem hluas mas tsis luaj twg tab sis nej mus nrog cov laus tham uas lawv tsis muaj hniav lawm, mas lawv ntshaw ib lo hniav dawb paug npaum li cas. Thaum koj tsis muaj hniav lawm, koj noj ub noj no los yuav ua rau yus qhov yus hnov qab thiab zoo li thaum yus tseem hluas no yeej tsawg dua qub lawm thiab. Tsis tas no koj yuav muaj ib qho twg kev zoo siab twg koj yuav tso siab luag nrov nrov li thaum hluas los yus tseem muaj qhov txaj muag txog yus tus kaus, yus lo hniav yus lub qhov ncauj tsis zoo. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Tus pas txhuam hniav no los nws yog ib qho uas muaj feem xyuam txog qhov los mus saib xyuas yus cov kaus hniav kom khov thiab zoo nkauj tau ntev. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no txog lub sij hawm lawm, peb sim mus thau xyuas saib nws yiag npaum li cas. Nej saib kuv thau xyuas saib. Nws ib nyuag yiag zog me ntsis, puag ta thaum kuv tsis tau rau los ntau heev. Zoo li no ces koj kuj tuaj yeem, yiag los ntau lawm. Zoo li no ces koj kuj tuaj yeem uas tsis phib heev lawm, koj kuj tuaj yeem coj mus siv tau li ob peb zaug ntxiv nws mam rov qab phib li qub ces koj mam pom tseg tau. Nws zoo nkauj li no tuaj lawm. Qhov no ua pom kiag ntawm qhov muag, ib tsoom phooj ywg sawv daws nej coj mus siv saib zoo li cas na. Nws kuj yuav kom yiag yiag npaum li tus tshiab tshiab mas yiag tsis tau lawm tab sis yeej yiag los ntau lawm ntau. Es qhov no yog ib qho kev paub me me rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los xaus li no, vam thiab cia siab tias qhov clip video me me no yuav tsim nuj tsim nqi me ntsis rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws thiab. Es ua tsaug uas nej tau siv nej lub sij hawm los saib kuv nyob rau qhov clip video no. Yog tias nej nyiam thiab ho ntshaw thiab xav kawm xav paub txog no los ho thov nej sawv daws ho nias subscribe kuv thiab es tej zaum tej thaum kuv ua tej qho tshiab tshiab tej qho kev kawm tshiab tshiab los rau hauv no los nej thiaj li tau hnov thiab tau paub. Los ntsib nej sawv daws li no xwb, mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.